Ketekunan Maulida, seorang ibu muda nang saban hari mengatur arus lalu lintas di pertigaan Jalan R. Suprapto, Jalan Sutoyo S, Banjarmasin Tengah, kada hanya membantu kelancaran kendaraan di kawasan padat tersebut, tetapi jua menginspirasi banyak urang. Perjuangannya nang tanpa lelah demi memenuhi kebutuhan keluarga menarik perhatian Dewan Pimpinan Pusat Forum Kerukunan Pemerhati Warga Kalimantan. Ketekunan Maulida, seorang ibu muda nang saban hari mengatur arus lalu lintas di pertigaan Jalan R. Suprapto, Jalan Sutoyo S, Banjarmasin Tengah, kada hanya membantu kelancaran kendaraan di kawasan padat tersebut, tetapi jua menginspirasi banyak urang. Perjuangannya nang tanpa lelah demi memenuhi kebutuhan keluarga menarik perhatian Dewan Pimpinan Pusat Forum Kerukunan Pemerhati Warga Kalimantan. Maulida, ibu satu anak berusia 2 tahunan ini, saban hari tampak berdiri di bawah terik matahari atau hujan ringan, mengatur arus kendaraan agar kada saling berebut jalan. Siang wan malam, ia begawi dengan penuh tanggung jawab, bahkan ketika sedang mengandung, pekerjaan itu tetap dijalankannya. Kisah perjuangan Maulida ini pun sampai ke telinga pengurus DPP FKPWK. Secara diam-diam, Ketua Umum DPP FKPWK Rahmat Padilla bersama tim menelusuri alamat Maulida wan akhirnya berhasil menemukan rumahnya di Jalan Sutoyo S, Gang Angsoka 3, RT 27, RW 2, Kelurahan Antasan Besar, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Kamis, 9 Oktober 2025. Kedatangan mereka sempat membuat Maulida terkejut sebab kada mengenal para tamu nang datang. Namun setelah dijelaskan, maksud kedatangan tim FKPWK adalah untuk memberikan bantuan belanja senilai 1 juta rupiah, banyu mata harunya pun kada terbendung. Ini sampean kita bawa ke Indomaret kan. Silakan apa yang perlu kebutuhan, sembako, minyak, sabun apa, silakan ambil. Lah, pian yang rancak mengatur lalu lintas. Iya, betul sih. Siapa nih nama sampean? Maulida. Maulida. Silakan pian belanja. Dengan rasa syukur, Maulida menggendong anaknya wan bersama tim FKPWK menuju salah satu retail modern di Jalan Anang Adanansi, Banjarmasin Tengah, untuk berbelanja kebutuhan rumah tangga. Ia pun tampak bahagia dapat memilih berbagai kebutuhan pokok wan perlengkapan anaknya. Maulida wayah takuni Prima TV di sela-sela berbelanja menyatakan kada menyangka ada urang nang peduli pada perjuangannya wan ini sangat berarti baginya wan keluarga. Menurut Maulida, dalam sehari penghasilannya dari membantu mengatur lalu lintas kada menentu. Kalau rami bisa dapat sekitar 50.000 rupiah, karena nang bertugas di pertigaan ada 12 urang, wan masing-masing hanya dapat giliran 30 menit. Lakinya pun, ujar Maulida, turut bekerja di lokasi nang sama, membantu pengaturan lalu lintas agar tetap tertib. Maulida mengucapkan terima kasih wan berharap segala amal kebaikan nang telah diberikan akan mendapatkan balasan nang lebih dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perasaan pian, Bu? Ulun merasa senang, mana ulun kada pernah merasakan diberi seperti ini. Ulun mengucapkan terima kasih banyak. Mudahan pian semua sehat selalu, diberi rezeki, dilancarkan urusannya. Ulun kada bisa berkata apa-apa lagi. Saking senangnya, alhamdulillah. Ulun mengucapkan terima kasih banyak. Semoga pian sehat selalu, dilancarkan urusannya. Mudahan pian dimurahkan rezeki semuanya. Amin. Covid aja saya bisa mengucapkan apa-apa. Ketua Umum DPP FKPWK Rahmat Padilla menyatakan, bantuan untuk Maulida merupakan bagian dari program sosial berbagi rejeki nang dijalankan FKPWK saban bulan. Program ini ditujukan untuk membantu warga nang dinilai pantas mendapatkan perhatian karena ketekunan wan dedikasinya dalam menjalani hidup. Untuk bulan Oktober ini, ujar Rahmat Padilla, ada lima penerima manfaat nang mendapat bantuan, masing-masing mendapatkan bantuan belanja sebesar 1 juta rupiah. Saatnya kita untuk bisa untuk membantu mereka, kenapa tidak gitu. Jadi orang-orang yang begini yang sehat ini memerlukan perhatian kita. Jadi alhamdulillah hari ini kita cari, tadi ternyata beliau tidak berdiri di lokasi. Kita tanya sama rekan yang ada di sana, dikasihlah alamat tadi masuk ke gang kecil ya. Ternyata kita tanya tadi, itu pun bukan rumah beliau. Tapi kontrak, Bu, ya? Nggih, ngontrak. Kontrak. Jadi menurut keterangan beliau, sehari itu 30 menit ya dapat jatah ya dari 13 orang. Jadi katanya alhamdulillah kadang dapat juga 50.000 gitu. Untuk biaya hidup sehari 50.000, saya rasa saat ini ya saudara bisa ini, anu, bayangkan. Jadi alhamdulillah hari ini saya ketemu dengan beliau, kita berbagi bukan daripada nilainya tapi perhatian kita sesama umat kan gitu. Pembina DPP FKPWK Junaidi menyatakan, DPP FKPWK akan terus melaksanakan kegiatan sosial serupa sebagai bentuk kepedulian terhadap warga yang bekerja keras namun masih hidup dalam keterbatasan. Kisah Maulida menjadi cerminan keteguhan hati seorang ibu dalam menghadapi kerasnya kehidupan. Di tengah hiruk-pikuk kendaraan, langkahnya nang sederhana dalam mengatur lalu lintas kini membawanya pada perhatian banyak pihak. Bukti bahwa kerja kecil yang dilakukan dengan hati besar akan selalu menemukan jalannya untuk dihargai.